bilten nouvel pour sa Zedi le 29 Me. Bonswar. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Eros Baralon ki parmi enn bann ero ki'n ede sov lavi manm lekipaz abor sa bato Serdal ki'n koule yer. Prezidan Wavel Ramkalawan ek plizyer minis e o zofisye gouvernman in zwenn ankor avek bann biznesmenn lokal dan dezyenm forum ekonomik konzwent ant gouvernman ek sekter prive. Lotorite Lapes pe zwenn ansanm avek son bann partner pour diskit lo en plan zesyon pour bann rado ki drive dan lanmer. Touzour dan bilten tanto, Minis pour Transpor in prezant plizyer antite ki annan lyen avek devlopman e sekirite maritim en kopi elektronik nouvo kart idrografik pour Mahé, Praslin ek La Digue. De edikater Britanik isi Sesel pour fer en partaz lo bann meyer pratik enternasyonal pour promouvwar teknik laprantisaz e amelyor rezilta bann etidyan. Nou prezan al lo bann detay sa bilten. Lapolis in anmas lekor sa dernyen manm lekipaz ki ti abor sa bato Serdal ki ti koule yer apremidi. Sa i en msye avek nasyonalite Endonezyen, aze 49 an. 10 lezot manm lekipaz in ganny evakye e zot sen e sof. Ti en zenn nonm 19 an, Eros Baralon, ki ti parmi bann ero ki'n ede sov lavi manm lekipaz abor sa bato ki ti koule yer ver 4h30 apremidi. Sa lensidan ti ariv dan milye labe ant Club Med Sainte Anne e zil Romainville. Ti yer ver 4h30 apremidi, pandan ki Eros Baralon, en enstrikter spor lo delo kot Club Med, ti apersevwar en bato ki ti pe koule dan labe ant zil de Romainville e Sainte Anne li menm. Letan ki'n war sa, in pran bato sekirite pour sa lotel e al direk kot sa landrwa. I pa ti premye lentervansyon pour Eros sov lavi dimoun pandan sa lazournen yer. I ti bezwen al donn lasistans de kliyan Club Med ki zot bato ti'n savire. Letan ki ti ariv laba, i ti ganny sans sov de manm lekipaz sa bato. I sagrinan ki menm si sa zenn nonm ti'n ganny dir par enn ant sa de manm lekipaz ki ti annan enn zot koleg ki ti ankor abor sa bato anba dan kabin, me avek letan ki'n pas tro vit, lanmer pa ti tro bon, ler i vire sa bato ti'n fini koul konpletman. Eros Baralon i rakonte kwa ki ti war e ki ti son reaksyon. Mon ganny kontak avek VHF, in dir mwan konmsi i annan en bato pe koule deryer mwan. Mon pa'n trouve mwan. Apre letan mon'n vire, mon pa'n esper nanryen, mon'n al deswit lo bato, lo bato ki pe koule. Kan mon'n ariv laba, Ezra in kriy mwan, i dir mwan i annan de dimoun laba. Mon'n degaze, mon'n ale, mon'n anmas sa de dimoun ki zot ti'n fini feb. Mon'n anmas zot. I annan bato ki anmenn travayer lo zil, in vini, in donn led. Mon'n met zot dan bato travayer, nou'n la, nou'n fer letour bato, nou'n gete si nou pa war okenn dimoun. En pe move tan deor, lanmer pa ti tro tro bon. Zot ti'n fini fatige, ti annan kouran, divan, zot ti'n fini fatige. Sa bato i ankor dan menm plas e i pe ganny sirveye par en bato gard lakot. General Manager Resort Club Med, Trishi Sanasi, i dir ki o moman ki zot ti ganny sa mesaz, zot ti fer le neseser. Deza, yer sete pa en aktivite normal, en, le Club Med, nou pratik bann aktivite notik. Nou annan en baz notik e nou annan de bato de sekirite. Kan nou pe get dan nou live goggles, nou pe trouv ki annan en lot bato in chavir en pe pli lwen. Me la mon pou dir ou tou klerman, nou, mon pou dir se en devwar sivik ki nou bezwen fer an nenport ki lantrepriz, menm si nou apel Club Med, menm si nenport ki sa na, nou annan en devwar sivik pour protez tou sa ki annan dan lespas maren. In ganny en pe plis de 2 mwan de sela, nou'n fer en akor avek la SPGA, lespas maren, zisteman pour kapav konserv sa patrimwann la. Antretan, nou ti annan en bato ki pe koule, e nou devwar sivik, sete zisteman, toudswit, de ki nou ganny alert, Baleine partaz avek mwan rapidman, nou'n anvoy Eros, ti lapersonn ki ti lo bato rapid, e se li ki'n al toudswit, li'n rapros li zisteman de bann la. Ti annan de dimoun ki ti pe apenn flote, li'n resi tir bann la, li'n met zot dan so bato, dan nou bato sekirite. Msye Sanasi i dir ki kantmenm zot lo en lot zil, zot pou kontinyelman fer zot devwar sivik pour ede kot zot kapab e protez nou park maren. E lapolis i dir ki lanket in konmanse dan sa lensidan kot sa bato ki ti anrezistre Komor e ki'n sorti Oman ti savire, koule pa tro lwen avek zil de Romainville. Sa apre ki bann servis sekour ti ranmas lekor sa dernyen manm lekipaz ki ti ankor manke. Sa 10 lezot manm lekipaz i sen e sof. Dezyenm Forum Ekonomik Konzwent ant gouvernman ek sekter prive in fer State House apremidi. Sa i en linisyativ ki ti konmanse milye sa mwan, le 15 Me, kan Prezidan ek serten minis ti konmans zwenn avek Lasanm Komers ek Lendistri Sesel ek lezot biznes pour diskit bann size ki afekte sekter biznes Sesel. Taks, alokasyon later pour biznes ek serten lalwa i parmi bann konsern ki sa sekter i annan. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, i dir ki son minister i enn bann akter kle dan sa forum ki ekspekte kontinyen zwenn regilyerman. Ti en swivi sa rezolisyon ki nou ti pran dan dernyen rankont, kot sekter prive ti demande atraver SCCI pour ki i annan en Joint Economic Forum ki ganny etabli. E zisteman, ozordi nou'n zwenn pour vwar ki mannyer sa forum pou ganny etabli an term konpozisyon, lo kote sekter piblik, lo kote gouvernman, nou'n vin devan avek nou bann reprezantasyon ki nou'n finalize. E la i reste lo kote sekter prive pour zot finaliz zot reprezantasyon. Nou'n koz en pti pe lo fonksyonnman sa komite li menm e osi travay ki pou bezwen fer. E apre nou'n ganny sans pour nou al en pti pe o profon lo enn de size ki pe preokip biznes. Ozordi nou'n ganny en pti pe plis letan pour nou diskit size taks. Nou'n fer le neseser pour ki bann reprezantasyon, bann lasosyasyon ouswa bann antite ki ganny anrezistre anba en kad legal, i ganny envite. E byensir SCCI osi ti la pour zot met tou keksoz ansanm avek nou, nou'n ede pour prepare, e zot pou la pour ed nou osi pour administre sa forum konman lo lapar sekretarya. Alor sekretarya pour sa komite li menm, pour sa forum, i pou ganny zere toulede sekter piblik. Lo kote gouvernman, i pou mon minister, e lo kote sekter prive, SCCI pou ed nou avek sekretarya. Sa forum li menm, i pou kontinyelman abord bann size ki sekter prive i met devan. Alor, i pa pou en keksoz ki gouvernman pe dirize, me nou pou plito la konman sa kote ki responsab pour ekout bann konsern, e nou pou travay ansanm an partenarya pour nou kapab rezoud. I osi enportan pour fer resorti ki pour la premye fwa, i pou en forum kot sekter prive pou annan plis reprezantasyon ki lo kote gouvernman. Sa forum li menm, i sipoze ganny fer tou le mwan. Me i annan serten travay ki SCCI pou bezwen fer avek sekter prive pour zot dir nou osi ki mannyer zot vwar an term lakantite fwa ki nou bezwen zwenn. Me an plis ki sa, nou anvi osi ki annan bann sesyon, bann working groups, parey nou apel sa, bann group ki pou diskit bann size presi. E sa bann group, zot pou kapab zwenn bokou pli souvan. E se atraver travay ki sa bann group pou fer ki i pou donn bann solisyon, swa i pou annan serten propozisyon ki la pou ganny met devan sa forum. Sa forum li menm li, ouswa sa komite, pa pou kapab enn ki vreman gran. Sa in ganny fer resorti dan meeting, i pou bezwen enn ki en pti pe pli pti, pour ki bann diskisyon e bann desizyon i kapab ganny fer dan en fason ki pli efektiv. Nou anvizaze ki le 24 Zen, zot pou pare avek reprezantasyon, e la nou pou annan nou premye sesyon ofisyel pour sa Joint Economic Forum. E Lasanm Komers ek Lendistri Sesel, SCCI, i dir ki i satisfe mannyer sa forum pe ale ziska prezan. I pa pou zis en forum ki pou en zour, de zour, i en long term forum ki nou anvi annan, ki nou kapab annan live discussion avek gouvernman ek bann diferan stakeholders. E gouvernman nou pe mean different ministries related avek bann diferan lendistri, bann problenm ki nou pe fas avek toulezour. Nou'n osi vwar ki annan bann problenm petet ki date many years back, bann act ki demann sanze. Savedir nou bezwen travay pli close avek gouvernman pour zot konpran, e nou osi nou bezwen konpran gouvernman osi zot sitiasyon. Savedir how do we meet halfway with both parties? Sa i tre enportan. E ozordi nou ti pe osi diskite bann diferan lendistri ki pou on board on this forum, kot nou pou annan sa continuity of different discussions ki pou pase e lekel bann ministries ki pou la. Nou ti osi pran sa lokazyon pour nou koz lo taxation. Taxation, nou bezwen regard sa bann act, i annan ki'n date en bon pe lannen, e nou vwar lemonn in evolye, Sesel in evolye, pri lavi in monte, keksoz i pli ser, savedir pour fer biznes i kout pli ser, nou bezwen regard nou bann tax regime, kekfwa nou devret fer li en pti pe pli o pour allow bann biznes plis lespas pour zot grandi, nou en pti pe restrikte, nou bezwen regard tou bann lezot act ki an plas, eski i compatible avek larealite lavi ozordi. So sa i pa en diskisyon ki nou kapab fer dan en zour. I annan bokou lezot ki nou bezwen koz lo la, parey akse avek later, access to lending money. Nou osi nou war ki we are shortage of labour, nou bezwen plis travayer pour travay isi, we need more manpower. So, savedir sa bann minister kle ti la ozordi, parey the last time ki nou ti la, nou ti pe koz, Prezidan ti'n commit that we are going to form this forum. E in onor son parol, e i byen, e nou, sekter prive, nou pare pour nou travay ansanm avek gouvernman pour nou bouz devan pour nou devlopman ekonomik pour nou pei Sesel. E nou aprann ki zot bezwen form en komite, kan ki zot komite pou pare? By next week, nou pe al go back to our board, consult the private sector pour nou regard nou komite ki nou pou formen, vin avek en final one by le 6 Zen, epi on the 24th of June, nou pe al zwenn ankor with President pour nou move forward avek nou komite. E nou ti a kontan zwenn as often as possible, either every month or even weekly if it needs be, pour nou met bann keksoz kle an plas pour nou bouz devan. Mukesh Valabhji in kontinyen ensiste ki son drwa konstitisyonnel pe ganny vyole kot i pa pe kapab annan en avoka son swa. In demann ankor 3 semenn pour li rod en avoka etranze e lakour in rezet sa demann, me in agree pour donn li ziska Mardi le 3 Zen pour li ganny bann dokiman avek son ansyen avoka James Lewis pour li kontinyen sa ka. Mukesh Valabhji i annan ziska Mardi pour ganny bann dokiman sorti kot son ansyen avoka. Nou ava rapel ki avoka James Lewis ti sorti dan sa ka pli boner sa semenn. Sa i touzour sa ka prevansyon terorizm kont sa koup Valabhji, Mukesh Ellora, Leslie Benoiton e lezot. Pour konmanse bomaten, avoka Rachel Scott ki reprezant Laura Valabhji ti'n demann Sef Ziz Ronnie Govinden leklersisman lo zizman ki'n fer yer. Sa zizman in dir ki Mukesh Valabhji i devret kapab apiy lo sipor son bann lezot avoka e avoka son madanm Laura ki'n anmenn menm laplikasyon e defans toudilon sa ka. Sef Ziz Govinden in la dir ki son zizman yer ti plis ki kler e ki pa pou repas lo la ankor. Avoka France Bonte letan ti pran laparol, li in dir ki menm si in la depi o debi sa ka, i zis konman en konsiltan e ki Mukesh Valabhji pa'n donn li okenn direksyon pour bouz sa ka devan. In la demann ankor 3 semenn pour ki Mukesh i kapab rod en avoka etranze. Mukesh in dir ki avoka Bonte pa dan bon kondisyon lasante e ki dormi ankour. Alor son drwa pour en avoka son swa pe ganny vyole. Sef Ziz in rezet sa demann e la Mukesh in demann pour ankor en pe letan ziska Mardi pour li kapab repran son ka. Sa en demann Ziz in akorde. I met lo rikord ki menm si Mukesh napa tou son dokiman ki in dir i bezwen, sa ka pou bezwen kontinyen. Akoz i pa neseserman fer sans pour en avoka ki konnen sa ka pou bezwen kontinyen dan son labsans, pran tou dokiman al avek se li Lonn, Langleter. Lotorite Lapes, SFA, ansanm avek son bann partner, pe zwenn pour diskit lo en plan pour pli byen zer bann rado ki servi pour lapes ton ki drive dan lanmer. Sa pe fer pandan en latelye 2 zour kot lasal konferans lotel Eden Bleu. Lobzektif sa latelye se pour revwar plan zesyon rado ki SFA pe deza servi, idantifye bann defi e rod bann pli bon fason fer. FAD Watch i enn parmi bann linisyativ ki Lotorite Lapes, SFA, in adopte depi 2023 pour ede ranmas rado ki drive dan lanmer. Pli gran lakantite rado ti ganny ranmase dan misyon ki ti fer an Novanm lannen pase, sa ti en total 108 morso rado. Menm si SFA in dekrir sa bann misyon ranmas rado konman en sikse, kestyon i, eski i enn ki efektiv e soutenab? Se zisteman pour ed SFA devlop en nouvo plan zesyon pour bann rado ki drive dan lanmer ki sa lotorite pe zwenn avek son bann partner. Nou'n envit zot pour zot kapab partaz lenformasyon lo akoz FAD, ki son problenm, ki kantite i annan, ki mannyer nou kapab servi li dan en fason ki byen. Eski nou devret ban li konpletman? Eski nou devret pran konsiderasyon pour dir i en zouti enportan dan lekonomi nou pei? Donk nou pe met tou sa lo latab dan sa ki nou apel en co-management approach. En plan pour nou manage sa bann rado. Konbyen pou annan? Eski nou kontinyen parey? Eski nou fer bann bato ki servi FAD anmase? Lekel ki pou anmase? Ki ler pou anmase? Ki pou fer avek? Kalite materyo nou pou servi? Pandan sa latelye de zour, bann partisipan pou revwar sa plan zesyon rado ki SFA pe deza servi pour idantifye bann defi e rod bann pli bon fason fer. Pour Minis Ferrari, lenportans sa bann diskisyon se pour asire ki i annan lapes soutenab. Resaman, nou ti annan en plan zesyon, en management plan lo ton zonn. E ki'n arive, nou swiv bann regilasyon, nou fer sir ki sa ki dir, sa ki IOTC in dir nou'n enplimante, ki'n arive, stok in refer. Alor, si posib, lapes ton i en pilye lekonomi Sesel, e nou bezwen, nou annan en responsabilite pour nou rod bann solisyon ki a long term. Alor, mon pa ekspekte ki nou pou bite, akoz mon krwar tou dimoun i konpran, bann ki lapes i konpran pour dir nou bezwen fer li dan en fason byen, bann ki protez lanvironnman i konnen pour dir zot aksepte pour dir nou bezwen manze, nou bezwen, lekonomi pei bezwen marse. So, annou fer li, annou rod sa solisyon ki pli bon pour tou dimoun. Lenformasyon ki ganny ranmase atraver bann diskisyon pou ed SFA letan i drafte sa nouvo plan zesyon rado ki pou bezwen ganny soumet avek Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, an Mars 2026. Vi ki sa enn aktyel pou ekspire le 31 Desanm 2025. Nou'n vwar pour dir dan Sesel i annan bann nouvo devlopman an term polisi. Par egzanp, nou annan MSP, nou annan Blue Economy, nou annan en New Fisheries Act. So nou vwar ki nou bezwen fer sir ki sa plan i pa zis adres lobligasyon IOTC, me i osi adres bann devlopman ki annan nasyonal. E apre osi, sa premye plan, bann stakeholders, sirtou bann NGOs, ti eksprimen ki zot pa'n ganny konsilte. So sa i loportinite pour zot vin ansanm e nou kapab diskite, e sakenn pou annan son diferan perspektiv, me nou bezwen vwar bann keksoz ki komen. SFA in fer resorti ki son lobzektif se pour devlop en plan zesyon nasyonal ki promouvwar partisipasyon tou bann ki konsernen avek lapes ton e konservasyon lekosistenm lamarin. Nou kontinyen avek nouvel. I annan Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki'n prezant plizyer antite ki annan lyen avek devlopman e sekirite maritim en kopi elektronik nouvo kart idrografik pour Mahé, Praslin ek La Digue. Idrografi i lasyans pour fer plan fon lanmer ek lakot e sitye bann lobstak ki annan, parey karkas bato ki'n koule. O zofisye sis antite in ganny prezante en kopi elektronik nouvo kart idrografik pour Mahé, Praslin ek La Digue. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki Sesel in ganny led avek Grann Bretagne pour fer survey otour sa trwa zil e ki annan diskisyon avek Lenn pour ki sa survey i agrandi. Nou bann dernyen survey i vreman vye. Par egzanp, sa ki nou apel bann shoals, bann fishing banks dan north of Mahé, dernyen fwa ti ganny survey se 1921. Savedir plis ki 100 an pase. Avek led UK Hydrographic Office e avek the British Navy, zot in fer en pe charts tou dernyerman ki enkli Port Victoria, tou obor Mahé, Praslin ek La Digue, e sa i donn nou dernyen lenformasyon kot bann bato, par egzanp, i kapab pase an sekirite avek safety. Sa i bon, pa zis pour bann bato lwazir, me osi pour bann peser ek bann cruise ship e nenport bato ki vwayaz dan nou delo pre avek sa bann trwa zil. Sa zefor se pour kontinyen avek en Memorandum of Understanding avek UK, e la, avek sa vizit dan Lenn, en Memorandum of Understanding avek Lenn, en nouvo, lo ki mannyer Sesel i kapab map tou son bann EEZ ek bann delo ki enportan pour Sesel. Sa i en asset pour nou konnen atraver nou blue economy, atraver por, atraver tou bann lazans, Coast Guard, sekirite, bann Navy, ki mannyer zot kapab servi nou delo e navig obor nou bann lakot avek sekirite, avek safety. Apard laspe sekirite, Minis Derjacques in fer resorti ki kart idrografik i osi enportan pour devlopman sekter maritim, an kontan ler pe etabli larout pour bann bato. Akoz i annan sa bann problenm, par egzanp, dan Middle East ek Red Sea, en kantite plis bato i vin bokou pli pre avek Mahé e avek Aldabra. Si i ariv en dezas Aldabra, nou kapab perdi Aldabra si i annan en oil spill. Si i ariv en dezas Mahé, par egzanp, ti annan en bato lannen pase ki ti vin lo resif kot Sainte Anne, e por ti'n obor retir sa bato, e nou pa konnen si sa ti an rezilta neglizans sa bato, ouswa ti napa proper mapping, e zot ti al lo resif. Dan sa survey dan fon lanmer ki Grann Bretagne in ed Sesel avek, zot in trouv plizyer karkas bato ki'n koule ant Mahé ek Praslin, formasyon bann disab avek vezetasyon lo la, e osi lerozyon ki pe afekte bann zil elwanye. En group ansenyan ek direkter lekol Leta e prive in partisip dan en forum pour fer en lesanz meyer pratik enternasyonal ki efektiv e amelyor rezilta bann etidyan. Se O Komiser Britanik, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, ki'n organiz sa forum ki'n fer pandan 2 zour boner sa semenn, Mardi e Merkredi. Sa de edikater Britanik, Emma White ek Helen Stott, i isi pour partaz zot leksperyans ki zot in gannyen dan laklas Royaume Uni e ofer bann pratik pour zer en laklas. Helen Stott in resevwar pri nasyonal pour meyer direktris lannen 2022 Royaume Uni. Sa i en pri o nivo nasyonal ki rekonnet bann direkter lekol ki fer pli byen. Helen in en direktris pour 20 an. So looking at the trauma that the children experience and that impacts how they show up in school. So we give the children the language to be able to function in society, to be able to express their emotions and their views and their opinions. It doesn't matter where you work or what children you work with, we all have the same goal, that their outcomes should be excellent, that they should thrive and flourish. How do we partner those professionals right across the Seychelles to impact children regardless of what setting they're in? Lo son kote, Direkter Devlopman Lekol Primer Langleter, Emma White, in dir ki zot in ed bann zanfan fer fas avek bann defi dan lakominote tel ki labi drog. We have elements of violence in our communities, we have drug and alcohol abuse in our communities, and it impacts on the way children show up in school. And what we do is we try and structure systems that teach children to understand the emotions they're feeling, to communicate them, skills to help them re-regulate and to feel confident in asking for help when they need it, but also in being able to show up in their own unique individual way. It prepares them for later life and helps them when they face challenges as adults to be able to reflect critically about the experience they're having and the response they choose to give, so that they're not subject to the immediate emotional response, that they can step back from a situation and think clearly about how they want to access the world around them. Dan son ladres kot louvertir sa forum, Dokter Justin Valentin in dir ki nou bezwen promouvwar bann bon pratik ki annan dan lekol. We need to keep classroom open and invite colleagues to witness the many wonders we are doing with our kids. The forum also provides opportunities for me to strengthen calls for schools to use teachers from the various countries to come together and share practices from the various backgrounds. We must use the plurality of the school team to strengthen practices. Lo son kote, O Komiser Britanik pour Sesel in dir ki sa forum pou ede annan en partenarya ant bann edikater Seselwa e Wayom Ini. Sa pou promouvwar devlopman profesyonnel dan ledikasyon Sesel. And the idea of having Helen and Emma as well as keynote speakers is to facilitate this exchange and this building of a partnership between all of the teachers in Seychelles in order to really promote the shared learning that can come from talking to your peers and learning new ideas from outside, from international best practice, and promoting education in Seychelles. Pandan louvertir sa forum, O Komiser Britanik in ofer Minister Ledikasyon liv pour bann zanfan. Komite Chagos in byen akeyir lanons konmkwa ki gouvernman Britanik pe rann Chagos avek Moris. Chairman Komite Chagosyen isi Sesel, Pierre Prosper, i dir ki depi Oktob lannen pase, ler gouvernman Britanik ti anons desizyon pour rann Moris bann zil Chagos, zot in aksepte ki sa souvrennte pe arive. Nou hope ki gouvernman Moris a set fwa zot rekonnet kominote Chagosyen e ki they do well by us as we go forward. But with the fundamental of aksepte ki sovereignty transfer pe arive e ki nou pou travay ansanm ek gouvernman Moris lo welfare tou dimoun, espesyalman bann Seselwa, bann ki sorti Sesel, ek tou dimoun. So, sa i nou pozisyon, e nou pozisyon ki nou maintain apre ki sinyatir i pe ganny finalize la, e ki nou, between Oktob ek la, nou'n etabli en bon kolaborasyon avek tou bann group ki Moris e ki Langleter ki pe siport sa sovereignty transfer e pour find a way pour etabli striktir e demann e nou propozisyon e kolaborasyon ek gouvernman Moris an proteksyon lakominote Chagosyen Sesel e bann ki deor osi tou. Gouvernman Angle, depi ler dimoun ti ganny remove, dispose of zil Chagos, nou'n konmans lager avek gouvernman Angle depi dan lannen 80s. I preski al 50 an la. Gouvernman Angle, sel keksoz ki'n come out of it is citizenship, e zot in fer li some sort of by force. Citizenship ek en support fund. Ki support fund ki zanmen personn in ganny nanryen ladan. E sa support fund, nou group Sesel actually ki ti lager pour sa. E menm kan zot in donn sa, in difisil pour claim ni oubyen pour okenn dimoun benefisye out of it. So, e gouvernman Angle zanmen nou pou ganny nanryen. Nou pa pou ganny nanryen pour next 10 an, 30 an, 50 an, whatever ki nou fer. So, la, avek sa sovereignty transfer, i pou annan lesanz, peyman ki pou ganny fer avek gouvernman Moris. E mon konpran osi ki gouvernman Angle, sa support fund ki ti deza egziste pou reste. Selman, i annan en posibilite ki sa pou zis pour bann dimoun ki Angleter. Peyman ki pou fer gouvernman Moris pou annan, on average, 101 milyon liv sterling par an, pour 99 an. I pou annan 45 milyon liv sterling pour 25 an, pour development fund, e 40 milyon pour 3 an, konman en trust fund. So, Olivier Bancourt, ki mon konpatriyot Moris, ki annan direk kontak avek gouvernman Moris, avek Prime Minister Moris, in dir ki gouvernman Moris in endike ki zot pou kontribye lo kote en konpansasyon, en peyman pour nou pou fer ek Chagosyen. Ki mannyer sa pou vini, ki peyman, kantite, kel ki pou gannyen, sa pa ankor kler. Nou konman nou, group Sesel, group Moris, group Langleter, nou pou fer en propozisyon avek gouvernman Moris. Nou ti osi kontakte Madanm Bernadette Dugasse, en Chagosyen Seselwa ki pe viv Langleter an se moman, e ki li avek en lot natif Chagos, Béatrice Pompée, ki ti anmenn en ka an kour Grann Bretagne pour anpese ki sa lagreman i sinyen. Malgre sa, Lakour Grann Bretagne in les sinyatir sa lakor arive. Madanm Dugasse i dir ki i dezapwente avek sa ki'n arive, akoz zot drwa in ganny abize e ankor i pa'n ganny respekte. I dir ki la ki Chagos in retourn pour Moris, bann Chagosyen pou napa en landrwa ki zot pou kapab apel kot zot. Zis pour note ki nou'n fer en interview par Zoom avek Madanm Dugasse, me kalite sa son ki'n rikorde pa bon pour pase. Nou demann leskiz pour sa. E zisteman, tanto 9 er lo SBC 2, nou pou annan en gran reportaz pour komemor 52 an apre ki dernyen group dimoun Chagos ti ganny tire par fors, kot 250 zot ti bezwen vin Sesel. Dan sa gran reportaz, nou pou vwar zot sor, bann diskriminasyon ki zot in pas atraver ler zot ti ariv isi, e malgre tousala, ki mannyer zot in entegre dan sosyete Seselwa. Madanm Daisy Zarine, ki en zabitan La Digue, in selebre son laniverser 101 an, antoure par son bann fanmir pros e zanmi, zot in fer en pti seremoni kot son lakour pour sa lokazyon spesyal. Sete avek bokou lakontantman e antoure avek son bann fanmir e zanmi pros ki Madanm Daisy Zarine ti selebre son laniverser 101 an. Sa ti dan en resepsyon ki ti fer kot son rezidans Anse Réunion, La Digue. Madanm Zarine ti ne le 25 Me 1924, i dezyenm zanfan dan fanmir sis, e i en madanm ki napa okenn zanfan. I ti en madanm ki ti kontan kwi manze e ki'n osi partisip dan lakoral La Digue pour en pe letan. Mon annan zanmi, tou zanmi bon ek mwan ziska prezan. Mon byen kontan zot. Tou mon bann zanmi i la. Happy birthday to you, Asi. Happy birthday to you. Chantal Ghislain, ki enn parmi son bann zanfan sonnyen e ki osi in la avek Madanm Zarine depi nesans, i dir ki lannen pase Madanm Zarine ti pe fer fas avek problenm dyabet e ki par ler i bliy keksoz. Like 4 mwan pase, kot dyabet ti desann en pti pe pli ba, ti ariv 2, and i ti sanse pour li reveni, parske i ti annan de keksoz, swa i al dan koma, i pa leve, ouswa i leve. Be i ti sanse i ti leve, me selman depi sa, ou remarke son latitid i pa parey, i sanz en kantite, parey bann keksoz ki i dir, bann lafason enn ler ki i tret nou menm. Par egzanp, enn ler si nou dir ek li koumsa pour dir, be nou'n vini la, mon pa'n envit ou se mwan, be nou, nou riye nou. Nou riye akoz i ti en dimoun ki ti annan en kantite sans limour. Be selman apre la, i hurt nou akoz i pa pe mazin nou, or i pa pe mazinen, ouswa i pe dir bann keksoz ki i pa abitye dir. Madanm Ghislain i osi azoute ki i vwar i mank bann progranm pour sansibiliz bann carer oubyen manm fanmir ler pe travay avek dimoun aze. Mon krwar zot devret fer plis bann progranm pour kapab edik fanmir, menm carers, ki mannyer pour handle bann dimoun letan i ariv sa laz. Parfwa nou dir i pe donn poum, ouswa i pe fatigan, me selman akoz nou, nou fanmir, nou konpran. Be zis mazinen konmela ti en carer deor, zot pa ti pou konpran ki mannyer. Son carer, Hélène Radegonde, i dir ki Madanm Zarine i ankor kapab fer keksoz lo li menm. Parey ler i les bomaten la, konman i pou leve, parey lannen pase mon ti dir, i ava aranz son plas. Me selman konmela, parey mon pe gete, lasante i deteryore en pti pe. Me selman i pou still ale pour li met son diri. Apre la i pou asize deor anba lavarang. Apre mon fer sir dan lazournen mon donn li en pti keksoz pour li manze. Si le nenport keksoz ki li demann mwan, mon donn li. Apre li la i asize. Selman ou remarke de trwa letan, i pa parey avan. Lasante i en pe deteryore la. Pour sa lokazyon, i ti resevwar plizyer kado, parmi enn sorti kot gouvernman lokal e zafer kominoter, Departman Lafanmir, Biro Ladministrasyon La Digue, zis pour nonm enn de. Pour son 101 an, Madanm Zarine pa ti ezite pour montre son lakontantman atraver en pti romans. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.